bai chagana kho diborni. Iko omo khe muya, tak muya chakhe chanai, omo muya helap gana kho. Hinkhe oro miyani mangso kisa narwgwi toni rwkha, muya bai chakhe chana hinwi. Tak muya helapnai. Hinkhe obo khe muphrai bokong, muphrai bokong kisa rwnai chakhio. Hinkhe tabuk muya helap gana kho. Muphrai bokong bai bwlai nakha abo chakhio rwna hinwi. Ri rwkha tabuk muphrai bwlai bai bokong. Tabuk hinkhe iko moso kwtang helapjak oro khichonwi rwnai. Oboni pore iko dal nakha ang o jaga o mosur dal bai mug dal mix khalaiwi ek logi o. Hinkhe tabuk o jaga o obo bo khichonwi rwnai ek logi o. Soda. Ma soda rwkha. 1 chamos hai soda ri rwkha. Som chamos kaisa. Wak bahan omo khe, wak bahan rohon jotono ek logi rwui bok sai rwnai tabuk. Kolobwi rwgwnai tabuk, kolobwi songnai. Kologwi naigena kho ani mui bahai wng tongkha. Kisa kisa kotogwi phai tongo. Kolosa kolwi rwgwnai. Bwtwi riya kho, ang puila hontili hai khe mang hontili no songo chakhwino bo. Puila ek logi bwtwi rikhe kotok khlai thangbaio hwnwi. Omo kisa moji kha hinkhe olo bwtwi rwnai. Moji gra sitwng. Omo khe songkhe bwtwi rok kutuk khlaiya, hinkhe omo hai khe songya hinkhe bwtwi bai ek logi rikhe kutuk khlaiwi kolmang ma tongo, ganani kutul maya amtwi khe. Hinkhe amo bagwi ang khe bwtwi ek logi rwjakya. Puila hontili nao. Kologwi rwphi gana kho. Taisa moji gra sitwng, taisa moji khe bwtwi rwnai. O, bwtwi ram rokha, tabuk le bwtwi rwna nangkha. Tabuk teisa kaham khe kolwi bwtwi ri rwsinai. Iko bwtwi motamti ranwi sakya bini. Tabuk khe bwtwi ri mankha. Tabuk tak bwtwi rwphano tei kutuk khlai liya. Tabuk ojon mote khe bwtwi loi rwsinai. Bwtwi kwbang khe ni rwkha, mona rok nango, muya rok kaham khe hinwi. Ko mui bo kutugwi phaikha tabuk hinkhe, hinkhe dal rok rwma bo, o dal rok bo kisa misa tabuk hinkhe kiyogwi phaikha, hinkhe omo khe papa ni bagwi mui songmani, khakulu bai bono bo mangso kisa ri rwkha, mui borok hai kheno thoksa rw bo. Tabuk khe motamti dal rok goli baikha, teisa bwtwi ran gra thung, teisa songna ko. Bwtwi pherannai. Awan bo huljakya pani. Hasingo kisa current thang tongkha, hinkhe ba awan hulna hwn tongmani current phai rwkha, haiphano tabuk khe to awan se ma hulgranai. Iko ani tok rok hinkhe ano nukha hinkhe tai tongmaya, borokno ada charwma loi bagwi ano nukha hinkhe no rwtharwi tei phailai sinai borok. Jesa phano tongdi. Tabuk hinkhe iko awan ri rwsinai ang muio, hinkhe awan rwui kaham khe kolwi nagranai kho. Awan rwma logi logi koila hinkhe gabing chanai se. Aboni bagwi kola nango logi logi no awan rwui hor kom khlai ma tongo. Hinkhe iko chaya chata tong wngwi tongkha, mangso rok bo rwjak ba. Hinkhe tini hinkhe le thas wngkha chakhwi. Belai bo belai. Ko tabuk lebu kisa rwui teisa lebu bwlaino kisa moji rwui nagranai tei 2 minute hai rok songwi nawano hinkhe aboni pore kari rwnai ani muino. Hinkhe lebu bwlai rwjak hinkhe ang khe chakhwio makhano gothokjago. Hinkhe waisa wuisu lebu bwlai rok khagwi nahar maya phuru khe ang bwthai rok tong phuru hinkhe bwthaini bukur rok bo rwi chao, abo bo gothogo chakhwio. Hinkhe tabuk hinkhe ang, omo hinkhe khakulu boslo, hinkhe obono ang bazar mungsa khalainai. Hinkhe oro som, swtwi tei moso guri kisa rwi mix khalai nakha, hinkhe iko ani mui bo kari rwkha, chakhwi mui bo. Hinkhe iko chaya chata tok nungwi tongkha, hinkhe tabuk hinkhe iko khakulu bazar khaigena ko. Hinkhe ang patla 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 khe helogwi nakha, hinkhe abono kisa fry khalai nagranai kaham khe. Hingke fry khalaiwi kariwi nabaigranai do tabuk hingke ang duita batch khe sernai, obo bang bwla hingke kom kom khe thok kwbang khe serwi nakha ang. Hingke iko nugwi mankha norok ani khaklo bajar. Iko mai khurui nakha, muya chakhwi nakha, hingke omo khe khaklo bajar, omo khe piyaj, hingke tabuk mai chagana kho diborni. Diborni tabuk 3ta swkang nai tongkha, tabuk chang khe mai chanai kwrwi nakha. Chakhwi chai naigana bahai khe. Thoka, belai tasty. Bajar thoka, khaklo bajar. Tasty, tasty. Hingke chakhwi thokjak sugo khano. Chini vlog aswk jora twi no wngsinai, hinkhe norok bai haino hai kwtal vlog bai teisa haino hai malai phira.